W adhortacji apostolskiej Jana Pawła II o Kościele w Europie odczytujemy słowa, że narody europejskie tracą pamięć, a jednocześnie podcinają korzenie, z których wyrastają. To jest również mowa o Polsce. I dlatego zawierzamy Maryi w duchu Cypriana Kamila Norwida, żeby Polacy mieli tak za tak, nie za nie, bez światłocienia. Nie wchodźmy w ciemność. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn